Олександра Тесленко, кінорежисерка ігрових, документальних фільмів, відеокліпів та реклами, сьогодні прокидається разом із ранковим коктейлем, а також її чарівна донька Поліна. Дівчата, доброго вам ранку. Доброго ранку. Добре утро. Як настрій у вас зранку? Чи є у вас обов'язковою умовою те, що ви маєте зробити зарядку? Тому що ми наполягаємо на цьому кожного дня і примушуємо наших глядачів, щоб вони це робили. Ні, це зарядку не діє. Ну, головне правдиво. Це... Що вам надає зранку бадьорості? Бадьорість? То, що потрібно зібрати двох дітей. От. Просто бути мамою. Да. І це вже бадьоро завжди. Саш, сьогодні поговоримо про вашу діяльність. Розкажіть, будь ласка, чи достатньо вам поля діяльності творчої саме у нашому рідному Дніпрі? Чи не плануєте приїжджати до Києва? Тому що там так вирує вся і кіноіндустрія, і взагалі, розкажіть, будь ласка, і чому досі не переїхали думки, до Києва? Да, з цього приводу. Ну, начнемо з того, що я отримала образування в Києві, і дуже великий проміжок часу я там знаходжусь і роботи. Тобто, роботи я на два міста, тобто і в Києві, і в Дніпрі, в будь-якому випадку. І, к примеру, якщо ми знімаємо, то у нас від продакшена большая часть съемочной команды тоже специалисты из Киева. И мы стараемся сейчас перевозить и рентал делать в Днепре. То есть это все равно поэтапно. Ну, да, есть тут нюансы с тем, что нету культурных каких-то громких мероприятий, там, технической базы. Ну, мы стараемся з цим боротися. Як вдається поєднувати таку кропітку роботу ще й на два міста, ще й на досить суттєвій відстані Дніпро та Київ? Це ж, ну, як мінімум, треба там одну ніч або там годин 5-6-7 витратити просто на переїзд хоча б, як мінімум. Як оце вдається? Туди-сюди, туди-сюди. Ні, ну, нету вибору. А во-вторых, в принципе, 400-500 километров – это не такое уж глобальное расстояние. К примеру, у меня друзья в Европе, то для них поехать просто навстречу на 2 часа там, и проехать 600-700 километров – это норма. Поэтому нужно привыкать к этому. Сьогодні ви працюєте на продакшн-студії, діяльність якої виходить за межі Дніпра, так? І ми знаємо, що навіть співпрацювали з BBC. Розкажіть, будь ласка, нам взагалі про цей досвід. Ну, это был конкретный социальный ролик. Вот у нас мы выиграли в тендере. Есть организация по защите прав женщин, называется BioFunding. И у них была международная такая глобальная конференция в Дании, Копенгагене. В 2016 году, 16 мая. И к этому мероприятию они объявили всемирный, да, конкурс социальных роликов. Они предоставили сценарий на основе реальных событий, там, истории девочек. И конкурс заключался в том, что нужно было по закадровому голосу написать сценарий и его режиссерское видение показать, визуализировать, как ты это видишь. То есть мы организовали, сделали, получили первое место, сняли за свой счет, и потом получили первое место, которое полностью у нас покрыли все наши расходы. Вот. После этого этот ролик был на этой конференции. Очень приятно, что сейчас, к примеру, я встречаюсь в Днепре с людьми, которые работают в ООН, и они говорят, да, мы видели на этой конференции ваш ролик, класс, и мы там сидели, плакали. Вот. То есть отклики я слышу у людей, которые там были. К сожалению, я туда не поехала, потому что у меня как раз в этот момент, в 16 году, я дипломировалась, у меня была защита диплома. Вот. После конференции все партнеры, в том числе и BBC, и разные европейские каналы, они крутили наш ролик и другие, которые представлялись там. Еще в разные голливудские, так как за кадровый голос читала оскароносная Хелен Миррен, это известная актриса там, из Британии, то и в Голливуде про наш ролик писали разные там, известные Голливуд Репорт, разные журналы. Тоже, там. Неймовірно. Взагалі, які відчуття були, коли отримували такі відгуки? Я так розумію, що це надає великі крила, так? Щоб рухатися далі і створювати щось нове.
Ну, мне больше впечатлила сама тема, потому что раньше я в этой теме в плане ситуации в Афганистане, в Вьетнаме, раньше я об этом не думала. Сейчас я понимаю, насколько есть страны, которые, где вообще женщин считают за скот. То есть я про эти... После этого социального ролика мне, конечно, перевернулось мое восприятие мира. Вот и благодаря именно этому социальному ролику сейчас я активно принимаю участие в других тендерах, и я хочу продолжать поднимать другие темы именно в видео в социальных роликах. На вашу думку, до речі, головна мета ось подібних соціальних таких важких роликів, які піднімають теми і проблеми насамперед такого плану і такого характеру, яка головна мета? Щоб ж так більше людей дізналися про якісь певні проблеми в інших країнах світу, щоб вони переглянули свій погляд, ось як ви це зробили. Можливо, ще є якісь цікаві ланки, до яких саме прагнуть такі соціальні ролики. Для чого вони? Ну, во-первых, я не верю в то, что, вот, к примеру, человек посмотрел ролик, и он все поменялся колоссально. Но то, что человек начинает об этом думать, это факт. Еще, то есть, социальный ролик, например, напоминает о чем-то. К примеру, есть социальные ролики, которые обычные повседневные темы, которым, да, ты знаешь, что там у нас есть насилие в семьях и так далее. Но... Или, к примеру, ситуация в стране, да, сейчас война. Вот благодаря социальным роликам мы напоминаем. Вот, не даем забыть, да? Да, не даем возможность забыть и взбудоражить, осознать. З чим вам більше подобається працювати? З такого характеру соціальними роликами? Ми говорили про те, що і рекламні ролики, і фільми, і кліпи навіть знімати. Що більше подобається? І чому? Но все проекты, они по-своему интересны, выделить прямо. То есть мне нравится работать с актерами. То есть поэтому однозначно там игровые какие-то проекты, там сейчас пишется сценарий, готовится проект полному метру. То есть я полностью отдаюсь, и мне это очень интересно. То есть, но так же самое мне нравится работать в коммерческих проектах рекламы, потому что для меня это тоже маленькие фильмы, и там я люблю эту работу. То есть, например, музыкальные видеоклипы — это совсем другое направление, потому что здесь ты работаешь, для тебя сценарий — это песня, композиция, которую ты через себя пропускаешь и начинаешь то, что ты чувствуешь, вместе с исполнителем вы создаете какое-то новое видение, новый проект. То есть это вообще отдельный разговор. Ми, до речі, ось про кліп, так? Про кліпи, так. Розкажіть, взагалі, для яких артистів ви вже знімали кліпи і чи багато їх було? Та ні, музикальні кліпи, я не називаюся кліпмейкером, є віддільно взагалі режисери, які тільки кліпами направлення. От, коли, к примеру, ко мені обратились, от, як в історії Святенковича, да? Я представляла свой там другой клип на фестивале, он там увидел его, сказал: «Класс, мне нравится твое видение, вот я готовлю новую песню, давай с ними вместе поработаем». То есть в таких случаях. То есть я себя в плане клипмейкера не рекламирую, и часто ко мне приходят какие-то проекты, которые меня просто не цепляют, или я не могу там... Ну, смотрите, если песня, то во время написания сценария, во время съемок и после съемок я должна ее прослушать где-то 100-200 раз. И если я не в состоянии прослушать эту песню, она меня не цепляет, и на пятый раз она надоела, я просто советую там артисту обратиться к другому режиссеру. Песня «Наша любовь», Женя, зачепила вас? Ну... Она мне понравилась. Она мне понравилась, и я смогла ее прослушать больше 100 раз. Это уже о чем-то говорит. Да, там интересно, что в клипе снимаются ребята из Днепропетровска. Миша Тостоусов, он специалист в области акро-йоги.
А другая девушка, Регина Раинская, тоже специалист, около 15 лет опыта, хатха-йоги. То есть там реально очень крутые такие ребята, которые тоже из Дніпра. Чи правда, що всі кліпи знімають дуже швидко, за добу максимум? Тобто це все не розтягується там на декілька днів, тижнів і так далі? Ну, смотрите, всі проекти стараються зняти побыстрее, тому що є персонал і техніка, яка оплачується почасово. І якщо є можливість зняти це там за сутки, то, звісно, все берется как быстрее, потому что это реально есть. Вся мужчина группа делится на людей, которые на гонораре, это как операторы, постановщики, режиссер, постановщик, они выплачивают за весь проект, да, потому что они курируют от начала, от препродакшена до постпродакшена. А есть люди, которые технический персонал, они почасово. Да, и поэтому, конечно, огромнейшая работа делается до съемок, пишется сценарий, календарный план и очень много. Это как, не знаю, сравнено с каким-то там курсовой или дипломной, потому что это топка таких, да, документов. И после этого только приступается к самим съемкам, по времени, тайминг, в принципе, как на телевидении. Все нужно четенько по времени. Саме чотенько по времени прийшов час зараз переглянути вашу роботу, а після цього ми ще детально поговоримо про творчість та про безпосередньо про цю роботу. Ніби не ти, ніби не я, але хтось має наші крила. Доле моя, любов моя, ти так хотіла, до мене летіла. Наша любов не наче вода, але вона з неба стікає. Я не один, і ти не одна, тільки вона насоминає, насоминає. Олександр Тесленко сьогодні у нашій студії, режисерка цього кліпу Євгена Літвінковича. Скажіть, будь ласка, як відбувався сам процес зйомок? Наскільки це було важко? Наскільки вам було важко працювати з актором? Наскільки вам важко було, або легко навпаки, працювати з Женєю?
Женя очень хороший человек. Он любит свою работу. Я люблю свою работу, и поэтому мы нашли общий язык. И работа у меня, она колоссально очень много времени занимает. Но если ты занимаешься любимым делом, понятие тяжело или не тяжело отсутствует. Угу. Кстати, уже не 11-го концерт, так що приходите. Да, ми теж хотіли сказати, що скоро ж Літвінкович прийде до Дніпра, тому така невеличка, да, міні-реклама. Ви казали на початку спілкування, що готуєтеся зараз до зйомок повного метру. Що це буде, про що буде йти мова і на якому етапі зараз робота? Прості. Про повний метр. Говори, да, розуміємо, що відволікаєтеся на малу, тож таке. Вона просто мікрофон почала петь. Вона, до речі, полюбляє музику, полюбляє співати. Так, в прямому ефірі. Саш, то щодо повного метру, розкажіть, будь ласка. Ой, я зараз говорити названня і взагалі інформувати не можу, тому що нас продюсер запретив. Хоча б розкажіть, фільм будете знімати у Дніпрі, так? Ну, ми б хотіли дуже сильно більшу частину знімати в Дніпрі. Щодо акторів розкажіть. Ну, актеры, конечно, хочется будет профессиональные и максимально известные, потому что, ну, это важно. Это важно для проката, это важно в плане работы, потому что чем профессиональный актер, тем комфортнее и лучше с ним работать. А в подальшому фільм буде в кінотеатрах іти, його можна буде побачити в широкому прокаті, чи він... Конечно, я надіюсь на это. Угу. То есть максимально хотим развивать киноиндустрию в Украине. И на этапе написания сценария уже рассматривается его подальше реализацию и прокат. То есть это очень важно. Олександру, дякуємо вам за цікаву розмову, дякуємо за те, що з малою прийшли до нас і позитиву ще більше привнесли до нашої студії. Було дуже приємно з вами поговорити.